Enkontru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa diskute balansu no medida seguransa ba tinan oin. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, sesta ne'e realiza reuniaun ho membru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, hodi diskute balansu seguransa tinan 2014, liuliu seguransa durante vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste, fulan Setembru liubá. No iha enkontru ne'e mós diskute medida seguransa ba selebrasaun tinan foun 2015, no mós diskute kooperasaun seguransa sira iha rai-laran hodi prevene konflitu iha futuru. Enkontru ohin nian ne'e kona-ba balansu de seguransa tinan 2024. Atu avalia situasaun seguransa nasaun nian. I ita hotu hatene katak iha tinan ida-ne'e, maibé liuliu iha fulan Setembru, vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai ita-nia rain la'o di'ak tebes. Ne'e duni iha reuniaun hatudu sinál de konfiansa, sinál de serenidade, sinál de trankuilidade. Signifika katak iha respeitu boot tebes entre ita timoroan fiar-na'in ne'ebé simu Sua Santidade Papa Francisco. I pontu ida seluk, ko'alia naturalmente kona-ba kontinua hametin kooperasaun entre entidades seguransa rai-laran ninian no Departamentu Estadu hotu-hotu ne'ebé kolabora hodi hametin orden públika iha parte ida, no iha parte ida seluk ba prevensaun, atu prevene konflitus ne'ebé bele mai iha tinan oin mai. Iha fulan Setembru tinan 2013, Xefe Estadu fó pose ba membru Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hamutuk 13, hanesan órgaun konsultivu Prezidente Repúblika nian ba asuntu defeza, seguransa no soberania, bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 148. No fó pose mós ba membru 14 Konsellu Estadu, hanesan órgaun konsultivu Prezidente Repúblika nian ba asuntu polítiku, bazeia ba Konstituisaun RDTL, artigu 90 no 91. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.